Before some come. Canɛ share, canɛ like share. Canɛ like share. Come on, network, network, network. Mi liŋ yɛn a. Mi liŋ yɛn a. Network walɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. I don't know mi lo̱k bi kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ walɛ mɔ. Mi liŋ yɛn a. So lar duɔ̱ɔ̱r. Lar duɔ̱ɔ̱r bɛ kulɛ ŋa̱c. Mi liŋ yɛn a lar duɔ̱ɔ̱r. Mi liŋ yɛn jɔwdä. Mi liŋ yɛn jɔwdä. Raan gɔr mi liŋ yɛn a lar duɔ̱ɔ̱r. Gɔaa lɔŋ mi denɛ lat kɔnɛ PG duŋ mɔŋä mi gɔaa. So network ko dɔlɛ yɛ. Yeah, mi liŋ in jɔwdä, mi liŋ in jɔwdä na wala cɛ ku gɔaa, so mɛnɛ jak duɔ̱ɔ̱r. Mi liŋ in jɔwdä jiök ɛ liŋ nɛ jɔwdä. Yeah. Mi liŋ in jɔwdä jiök ŋa. Mi liŋ in jɔwdä lar jɛ ŋa. Lar jɛ ŋa. Mi liŋ in jɔwdä. Nɔkä. Nɔkä. Kä kuan ji̱ ciɛ. Kuan like, kuan jɛ share. Kuan like, kuan jɛ share. Ya, PG, so request ci jak, but mi ni nyɔk, mi jak i̱ nyɔk. Mi ni nyɔk jäkni. Dɔ wi̱c lɛt ci dɛm nhial thin network dɛ ci rɔɔd liŋ. I don't know. Mi ci kulɛ wä kä Jebel, ji̱n PG, ci wä kä Jebel, ci wä la ri nhial dɛm bi network kulɛ jiɛk, I don't know. Gɛɛ. Network jiɛk. Network jiɛk. Canɛ share. Kä kua live support. Canɛ jɛ moc kɛ dhɛm. Kua ca bɛ report. Kä mi tëëkɛ tat ko̱r luaŋ rɔ canɛ start mi canɛ kɛ jak. Report my live video. Yeah, share the live. Canɛ like, canɛ jɛ share. Canɛ like, share. Poyo, poyo, poyo. Malɛ, malɛ, malɛ. Fanan kabir katir. Poyo, poyo. Salam jɛ. Mal kɔn. Ya. Ca ji̱ guic kualɛ kui̱c liŋ jɔwdä tɛ. Liŋ ji̱ gɔaa lɔŋ. Ɛnɛ. Liŋ ya. Liŋ ji̱ ɛnɛ. Mɛ cak ji̱ guic ɔ. Ji̱n ɔ ci ŋä guic lakin nɛy ti kɔŋ guic ɔ. Ɔ kɛn guic yɛn tam. Ɛn ji̱ män kɛp di moc ɛ duŋ dee. Ɔ. Nɛ kä gɔaa dɔ̱ŋ network dee jiɛk ɔ. Yɛn nɛy ti kɔk rɔ mi guic yɛn nɛy kɔn diaal. So mɛn jɛ gɔ̱r kä comment. Mi guic yɛn nɛy. Yɛn nɛy tin kɔn tin guic. Okay. Gɔaa lɔŋ. Ɛn a malic kɛ time. Ya, canɛ jɛ share. Canɛ live, canɛ jɛ share. Kɔn nɛy ti guic tɔ, canɛ jɛ share live. Kɛ ben nɛy ti ŋuan bɛ kulɛ cok. Canɛ live share. Canɛ live share. Share the live, guys. Share the live. Bakɛ program kulɛ tuɔk. Canɛ live share. Canɛ live share. Kɔn diaal canɛ share kä ci kuanɛ comment. Then ba program ba cu tok. Ya, guic jɛ ci network cɛ kɔn pen time mɛn ci kɔn kula agree, mɛ ci kɔn lat. So ci network cɛ yat. Kä guäth ti ni, guäth ti ŋuan ti wuɔr kɛ kä. Kä yɛn nɛy diaal guic live mɛ. Dee nhɔk kɛ dee yɛn share, please. Kä comment kun dee comment bä ko live dee kula motivated kä kɔn diaal. Canɛ ti diaal, canɛ jɛ share kä canɛ comment. Ba kulu kä program, please, mi ti kä live, gomɔ, bi jɛ nɛy, share the live. Go share, please. Go share. Go share. So, go share. Ya, banɛ kä program dan. Bäkɛ ni live kɔn PG method ci mi diri lɔŋ. PG ŋäc kɔn panan kɛɛl mi diit. Kä kɔn. PG ram kɛɛl mi tekɛ say. Kɛn i̱ diaal in kɔn ti la panan. Ram la ruac live. Kä la ti nyiŋuan la ka latdɛ. So gua̱a̱th ɛmɛ bɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bɛ te thiecni ti gɔw. Ti bɛ thiec ni dämaar PG. Cia nɛn cakɛ comedy de lat cɛ ŋi̱i̱. Mi luni ɣöö cɛ ku go̱r bɛ nöŋ yɛ walɛ live. Banɛ jɛ bi ŋa̱c kɔn diaal ɣöö ŋu mi la business kä PG. Kiɛ reason tin kɔn tin tekɛ PG bɛ kɛ lat kɔn. Ram te liɛŋ bɛ liɛŋ. Kä bi ram cu te ŋäc bɛ cu te ŋäc. Ɛn welcome PG ko ci live mi ci join. Kɛ nhiam dee lar, di rɔ introduce kä pan kɔn. Tëë ni ti ŋuan lɔŋ go̱o̱r ko ba ŋa̱c ɣöö ciodu, mi ciodu. Aŋa. Apart from PG Machar Junior. So ɛn bi ben nhial, bi rɔ introduce, bi kɔn kulɛ wä rɛy mɔŋädan. Gɔaa, gɔaa. Yeah, my name is Machar. Yeah, PG Machar. Okay, gua. So PG cɛ gua ko ci kɔn mi cien mi ci kɔn a gather kɛɛl ni walɛ. Cɛ bä ro̱ŋ bä ruacɛ jiɛk. Bä go̱r ɣöö tëë puɔ̱nyni ti gɔw ti dɔ̱ŋ dee go̱r ɣöö bi nɛy ti a kɛn ti liɛŋni kɛ mɛn tuɔɔk bi kɛn liŋ ɣöö ŋu tuɔɔk. Thiec nhiam mɛn ca go̱r ba thiec ɛn ca lat kiɛ cakɛ lat kɔnɛ dämuɔɔr ni pek PG Macar ci jak pan kä jɛ mëë lɛ nɛy comedy. Gat ram mi diɛ jɛ kɛ ji̱n. Thiec in dee thiec jɛ thiak ɛlɔ̱ŋ dee thiec ko PG, ŋu mi cä bi wut mi cɔal i̱ Bol Mel cä kɛ jɛ dit. Kä Bol Mel ram kɛl mi ci gaat kɛnɛ mɛn cɛ kɛ näk. Thiec mɔ jɛn thiec nhiam mɛn ca go̱o̱r ba liŋ i̱ ji̱ walɛ. Gɔaa. Kɛnɛ diaal. Cɛ ner kɛl kɛl ni gua̱a̱th yɛn. Kä dee kuth thiec bä te kɔn te ŋɔŋ a kɔn. Guli kiɛ kɛl kɛl di. Lakin kun nhial a jɛ yi kä kur. Ma gɔl. Ko ma kɛ nyuak kɛl. An panan, rɛy panan ti te kä Junub Sudan. Panan ɛ ram mi lat jɔw nɛɛni ti go̱o̱l. Kiɛ jɔw nɛɛnɛ kä liŋɛ. Ɣän panan mi kɛ dɔŋ mi tekɛ kulu kä music, kɛ dɔŋ music mi latdä. Cɛ gɔɔd wäl gɔrä, kä cɛ lat practically. So, ɛ latdä. Ŋa̱c jɛ ŋu mi latdä thi̱n. Kä ŋu mi bä jek thi̱n. Ci ŋu thiec kɛ thiec mi gɔaa, a wä nɛnɛ ŋu mɛ cakɛ BP dit. BP ɛ ruëëc kiɛ kuäär rɛy kuäär ti te kä Junub Sudan. Ɛ gat kɛl rɛy gan ti te kä Junub Sudan. So, lotdɛ jɛ puc wä nɛnɛ dee raan tuarɛ kɛ jɛ kɛ dee raan di lat kɛ kui̱dɛ. Cär kɛ thaŋ kua̱ri ti kɔŋ ti kiɛr kɛ diit kɛ ciötkiɛn. Kumä tɛn a dhɔrɛ. La wä mi thilɛ bi̱i̱ mi te puɔ̱nydɛ. Dee cär kɛ ta̱a̱ te kɛn kɔn ruɔth nɛn ti kɔŋ. Lakin ɛ kuäär cär kɛ ta̱a̱ kua̱r ti nhɔk ruɔth nakɛ. Ma kɔn human being. Ɛ ciɛ raan tɛkɛ raan dɛ mi nhɔkɛ. Cänɛ min dapɛ kɔn kɛ ni̱n ti go̱o̱l, ɛ män ti go̱o̱l, kä män cäŋ jiɛn ɛ dan bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jiɛn raan kɛ cäŋdɛ, ti ram bä ba ram mɔ, mi ciɛ raan la jiɛn ɛ jiɛn, la jiɛn kä ruaadɛ. That's why ma banɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ kɛ ni̱n ti go̱o̱l, kä dapɛ kɔn ɛ män ti go̱o̱l. Ma mashakil mi dan ci tuɔɔk. Mashakil a puc cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaran. Lakin kɛ gua̱a̱th ben ko a ba luk luk. Ko ma luɔk kɛ näm ti tuɔɔk. Tɛkɛ nɛy ti kɔn ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ tɛ nɛy ti ŋuan. Ti kɛ dɔ̱ŋ ti ci mess up ka ŋuan i̱ ca kä mess kɛn rɛy wec. Lakin ciɛ dhaman luɔk. Mi dee kul wä ŋu yɛ mɛnɛ lɛl. Ɛ ŋu mi lɛl kɛn kä yɛ mɛnɛ lɛl. So ma luk ŋän dee kä wä luk ŋuan kɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ti yi temä ya lat ɛ kɛn rɛy dhɔaar. So ma cakɛ BP dit. Dit cakɛ jɛ kuäär wec. Ma cakɛ jɛ dit kuäär wec kɛnɛ nɛɛpdɛ. Manatu cakɛ jɛ wec kä ca jɛ state. Ma cakɛ ma cia BP cia ciöt dee liŋ rɛy diɛɛt ɛmɔ. Kuɛ deserve kä ɣöö ɛ kuäär kɛl rɛy kua̱ri ti kɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ kua̱ri ti kɔ̱ŋ ti puɔ̱nykɛ duɔth panan ti kɔ̱ŋ. So thilɛ panan mi ca ni jiök a ji̱n bi cak ni di̱i̱t ɛmɛnɛ, a cak ni di̱i̱t ɛmɛnɛ, a cak ni di̱i̱t ɛmɛnɛ. So i̱ ɛ panan ŋäc mi lätdɛ. So thilɛ panan mi kua direct raan a cak ni wi̱cdä. So ɛnɔnɔ cɛ rɔɔdɛ mɛ luɔt. So nɛnɛ liŋ jiök direct raan a cak ni mɛmɛ. Ko mä a kumɛ. Mä lat kɛ ɣöö jiäk kumɛ. Ya wä tuunɛ gua̱ndan mɛ panandan di̱t. Na Gordon. Cɛ kuäär wec puany. Cɛ Honorable Tut puany. Ca wi̱i̱r puany. Kanɛ itɔ̱nä tekɛ kä kumɛ. Ala ɣöö thil ram mi ci jiɛɛn mi ci Gordon cɛ criticize ɣöö ŋu lɛli mɔmɔ. So mi cä lɛ ben nhial cɛ kuäär wec puany, cɛ BP puany. Manatu nɛ kɛɛl mi jiäk kɔn diaal. Kɔn nɛy ti yakɔ state puany. Ciɛ jirimɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ puany ran BP. Ɛ kuäär wec kɛnɛ BP di deserve ɛ ɣöö nɛnɛ di kä puany. Ram mi yɛ PG kiɛ ram mi dɔ̱ŋ, kiɛ ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ rɛ ta̱a̱ la puany kɛnɛ gua̱ndit. Ɛn nɛy ti män ti kɔn kiɛ panan ti go̱o̱l bä. Ɛ kɛl, jɛ lany ɛ kɛl. Mi jiäk state, mana bia lar ɣöö state kɛl, ku ja bia te ram kɛl bia single out. La ɣöö ciɛ jɛ ram mi dee lɛl ɛnɛ. Kuɛ la ŋa mi go̱o̱r yɛnɛ, mi dee puany. Kä mi guic jɛ la ɣöö yɔ BP yɛ lɛ rɛ dit, mi jiäkɛ. Dee ku jiɛɛn, dee wä studio, dee dit du. Mi guic mi gɔaa kɛ lɔcdu. Dee wä ka̱m raar kɛ raandu mi nhɔki. Ko yɛ raan ni mi nhɔakä cɛ ku thuk ca dit. Dee raandu mi nhɔki kɛ lɔcdu. Dee lɛ ca dit bä. Dee duɔ̱ɔ̱dɛ thia̱k. Ya, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, PG, ti diaal dɔ̱ŋ ci lat tɔ, kɛn din diaal dɔ̱ŋ ŋäci, kui̱ kä min cak dit kɛ jɛ. Ba go̱r yɛn i̱ diaal ti kä comment section, bɛ go̱r bia pɛlikä, ci time ko ba PG, ba kueth ɛn walɛ. Ɛ time ko bi kɔn ŋa̱cni jɛ nunɛ nɛ. Kɛn question diaal tin kɔn PG ti kɛ kɛ, bɛ kɛ loc kɛ gua̱diɛn. Bi kɔn tekɛ liɛŋ puc ɣöö ɛŋu tuɔɔk. Koth ɛn tämɛ, bɛ jɔɔc koon nɛ tɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɛn PG kuat kɛn ɛ baaŋ tha̱a̱ŋ nath PG cɛ duer ciɛ lat. Banɛ jɛ liŋ kä jɛ walɛ kɛn pi̱i̱ni diaal bɛ ti kɛ kɛ. Ci ni kɛ mëë cakɛ comedy lat pan kä jɛ. Kɛn pi̱i̱ni tin kɔn dee comedy kɛn ba go̱r rɔ ba nyɔk kɔn kɛ kɛn jɛ. PG thiec ɛn dɔ̱ŋ jɛ nɛ. Cɛ jɔɔc jɛ no̱o̱n nɛ ji̱n gat kɛl kä Nuɛri. Ca dap rɛy wec kä Bentiu. Kä kɔn ti ɛn cuali Koc. Ɛn ji̱n wut Koc. Mɛ ca i̱ dap kä Koc ɔ. Cɛ jɔɔc kä ɣöö ji̱n ci ben nhial la ɣöö ci tuɔk kɛ diit ti gɔw ti kɛt di. Ti lun ɣöö dee jɔɔc kä ɣöö ni ti ŋuan lat kɛn ɣöö PG ram kɛl mi bi South Sudan ben nöŋ mal. Mat Nuɛri kɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ daw nɛ ji̱n ɛŋu mi nöŋ mal kui̱ kɛl ɔ? Ɛŋu mi nööŋ mal kui̱ kɛl ɔ mi lon ɣöö cä kini ja̱a̱ŋ diit kä ci Nuɛri cikɛ cäk diit a mal mi dhän ɔ? Ba. ji̱n ɛ di̱t. A pek mɛ ca cäk di̱t. A pek kɛ kui̱ kumɛ. A pek kɛ kui̱ ciɛŋä Junub. Kɛ thuk duël Junub. So duŋ Junubin diaal. Cärɛ ta̱a̱ te kumɛ mi te Gat Macar bä. Ciɛ duŋ thok duël Nuäärä. Ɛ duŋ Junubin diaal. Tɛ Junubin ti go̱o̱r rɛydɛ. Kä tämɛ mɛ mat Junubin ti go̱o̱r rɛydɛ. So ma cakɛ di kɛ pek mɛ te SPLM thinɛ. Ɛ Junubin kɛn diaal ŋuan guamɛ te thi̱n, te Ja̱ŋ thi̱n, te Tɛ̈t thi̱n, te Bahariani thi̱n, te Pajuluni thi̱n, te Zandini thi̱n, te Baka, kɛ nɛy ti cɔal i̱ Abukayani, mäni Jurbel, nɛy diaal tekɛ thi̱n. Kä mi ci wä kä kum mi te Gat Macar, te Nuääri thi̱n, te Ja̱a̱ŋ thi̱n, te Acoli thi̱n, te Topothini thi̱n, te Murleni thi̱n, te nɛy diaal thi̱n bä. Hal a pek la di nɛnɛ, ɛŋu mi yi pek dɔ̱ŋ cä di̱t a pek kɛ kui̱ kumɛ, kɛ kɛ pek kɛ thok duël. Bɛ wä loc kɛɛl. Ya, mi tuɔɔk nɔ. Cɛ tuɔɔk nɛnɛ ji̱n mission du ji̱n ni Nuääri. Bikɛ mat kɛ Ja̱a̱ŋ. Bikɛ mat kɛ Ja̱a̱ŋ kä cɛ ben tuɔɔk kɔn ci diit ti lo̱n ɣöö ti lo̱k community kɛ cikɛ ben kam raar. Mi lo̱n ɣöö ciɛ Ja̱a̱ŋ ɣöö nɛ ɛ mat mith bi nööŋɔ mi bi ci muɔɔr jɛ nhɔk. Ɛ bi kɛn ɛ consider kuc ɣöö bi ji̱ go̱o̱r ni ɣöö bi na mat ca guut liŋ ni jɛ kɛ liɛŋ dɔ̱diɛn. Gua. Mɔ wanɛ ni ciɛŋä kä Junub Sudan. Thuk duël cualɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ thuk duël cualɛ Nuääri. Thil kä riɛk kam ni kɛn. Ciɛ ji̱ tɛ̈r kam ni kɛn. Nɛy riɛk ɛ nɛy ti cualɛ politician ni tin nɔ kɔn mi ci mat bi mi̱th kɛɛl. Mi ci gaak ba na jiɔ canɛ gaak. So ko mëë ya mal tha̱a̱c ni kɛ 2018 mëë nyuur kɛ gua̱a̱mɛ nyuur kɛ kɛɛl kɛn diaal. Ba ji̱ jiɔ tɔ̱ kɛ mal mëë ci kɛ lɛ rual. So mëë yi kɛ cop raar gua̱a̱mi. Ŋänä kɛ dɔ̱ŋ thil ram mi ci raan mëë jiön ɛnɛ kɔn mëë la ta̱a̱ ɣöö Jubɛ mëë kɔn wuziri kä Jubɛ. La̱rɛ ya la̱r jɛ nɛn thil report mëë ya la̱r nɛ kɔn. Ɣöö la̱rɛ ya la̱r jɛ nɛn ca yio̱w ti nɛn ɛ la̱t. So wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱dä thilɛ report la jiök ni na canɛ da̱k wanɛ thi̱n. So which mean that laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ thok duëël mi cualä Ja̱a̱ŋ ti te riɛk kɛ thok duëël mi cualä Nuäär. Kä thil thok duëël mi cualä Nuäär mi te riɛk kɛ thok duëël mi cualä Ja̱a̱ŋ. Ɛ siasa ni, ɛ siasin ti ya̱diɛn moc group ni ti tekɛ ciöt. Ba mi cualä SPLM, ba mi cualä SPLM-IO. Ala ɣöö interest diɛn ɛ leadership. Ciɛ thok duëli ti lar kɛn ɣöö kɔn ni canɛ gak kɛ ciɛ ŋak. Lakin kɛ ɣöö nɛnɛ thil kɛ way mi dee mobilize nɛ na kɛn ba thok duëli ba kɛ wä use kɛn. Bi ram mi kui̱ wi̱cdɛ bɛ wee a thuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö yɛn min mi ci kɛ mat bi nɛn ni raan kɔrɛ tɛ ya̱rɛ wup kɛ wä guɔ wee thi̱n bi duɔth ni thoŋɔ. Mëë dit cak. Yes. Cä dit cak kɛ dhɔr i̱ cɔal ɛ Madiŋ Awil. Madiŋ Awil a cieŋ kɛl kä Junub Sudan. Cärɛ ta̱a̱ te Jonglei, cärɛ ta̱a̱ te Makal, cärɛ ta̱a̱ te Bentiu. So kään pi ji̱ ɣän gat kɛl kä Junub Sudan. Mi jiɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä mɛnɛ lɛ bɛ lɛl dee la̱t kuay lät ji̱ kɛ kuay lät ŋak. As long luaŋ yɛ lätni dee la̱t. Ɣän nɛnɛ ɣöö mëë dit ca thor cɔal Madiŋ Awil. Ciɛ ji̱ rimɛ kä ciɛ ɣöö ɛn itɔ̱ ɛ Ja̱a̱ŋ. Lakin ɛ mi gɔaa tekɛ gua̱a̱mɔ kɛn Junubin tɔ̱tɔ̱. Dit bita Awil jɛn gɔaa ɛ puc Awil Yɛn gua kɛ ciaŋ ŋa̱c thi̱n kɛ ciaŋ te thi̱n. Kä ji̱kɛ la diɛn guiir. Ciɛ ɣöö nɛnɛ thok duël ja̱a̱ni a ɣöö kɛn Jinubin. Kä kɛn la̱t kɛ mɛ gɔaa kɛn. Mi ci ben kä di̱i̱t dämi dɔ̱ŋ mi la diɛn nyian ci a rial bek. Nyier ti gɔw ti cä rial bɛ amäni nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dɔ̱ŋ bä gɔaa nyamä gɔaa kɛɛliw. Mä cär kɛ ta̱a̱ tekɛ rial bɛ. Kula nya nuɔ̱ɔ̱rä, kula nya jäŋä, kula nya jurä. Ɛ ji̱n nyamä gɔaa gɔaa i̱ lɔ̱ŋ. Cär kɛ rial bɛ. Cɛ luni ɣöö yɛ te nyi nuɔ̱ɔ̱r ti ca puany, nyi ja̱a̱n ti ca puany. Kiɛ yɛ nyi nuɔ̱ɔ̱r puany ɛ nyamä gɔaa kɛɛliw mä cär kɛ rial bɛ. Mäni lum du bä ji̱n puɔ̱ yo̱o̱ ɛ nyamä gɔaa cär kɛ rial bɛ. Ɛ jɛn la but kut ɛmɔ. Ɛ jɛn la ruac ji̱ kɛ talpon kɛ jɛn ni ciaŋ ni ciaŋ ɔ. Mana to ɛ word mäni ji̱n dee use bä kɛ lumdu. So mä tekɛ dhɔr yualɛ 2 years. Mana to mäni ji̱n bä go̱o̱ri rɔ lum dhɔr yualɛ 2 years kiɛ go̱o̱ri rɔ nyam cɛ rial bɛ kä Uror kä Nyirɔl kä Akoba kä Wulaŋ. Bi dun use kɛ jɛ. Ciɛ dit mi luni thok duëël. Nɛɛni tɔ̱tɔ̱ a thok duëël mi luni nyier. Ki cɛ luni ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ci ben kä dit mi lat jɛ ɣöö nɛnɛ nogif ma ris bitana. Ya shabab Junub Sudan gumu fok. Nagif ma ris bitana. Kuäran kɛ ris bitana ciɛ kuär thok duëël, ciɛ kuär ja̱a̱ni. Salva Kiir ciɛ kuäär ja̱a̱ni. Ɛ kuäär Junub Sudan. Mi ci wec liberate. Cɛ nyieeny kɛ jalap kɛ ma̱a̱cdɛ. Mëë ci garman yiëëdɛ jiɛn cɛ duɔth kä kursi. Cɛ kɔn buɔth. Mäni an cop kä referendum. Mäni ɣöö canɛ bɛ ran kam nhial. Kɛ 2010 canɛ kuany kɛ guiy canɛ yɛ kuany. Ɛ kuäär wec ciɛ kuäär ja̱a̱ni. So mä lat di jɛ ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kuääran ni Salva Kiir. Kuɛl ɛ kuäär ŋa? Ɛ kuääran. Ma banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ jɛ. Ko ɛ kuäär kɛ kɔn. Ciɛ kuäär thuɔɔk duël cɛ luni ɣöö. Cɛ luni ɣöö canɛ kuäär mi cualä kuäär thuɔɔk duël ɛmɔ mi kuɛl ɛ lat ɔ. So which mean that di̱tdä ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kuääran ka shabab. Cɛ luni ɣöö jiɔni yɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kuäär mɔmɔ kuäär thuɔɔk duël mɔ Salva Kiir ɛ kuääran kɔn Junubin kɔn diaal. Ciɛ kuäär thuɔɔk duël. BP ɛ BP Junub Sudan kɛɛliw. Ciɛ BP thuɔɔk duël mi cualä ja̱a̱ŋ. Mi cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ka Junubin. Mi lo̱k jɛ dee cuɔ̱ŋ dee kuäär mi guiy kɛ lɔcdu la ɣöö dee lɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl jɛ dee liip. Full stop. Cɛ luni ɣöö ɛ kuäär thuɔɔk duël mɔ. So thilɛ thok duël mi wanɛ nɛ puany nɛ pal thok duël mi dɔ̱ŋ. No. Ɛn mɔ mi lar inä party ni. Ay wa mi ji̱n ɛŋu puany nɛ te kä party kɛl kä yi party mɛ mi ciɛ puany. Dee wä lar ji̱ ɣöö nɛ nɛ no. Thiŋä. Thiŋä. Kɛn ɛ ben kä ɣöö nɛ nɛ a bä party ni bä puany. Ŋuɔ̱tdä ka̱c ni car lakin liakɛ ni wec kɛ state dan mi buɔth kɛ kuäran. Na jɔrɔ Salva Kiir kɛnɛ nɛ amikɛ. Diɔ̱kdiɛn ɣöö ɛ dit kɛɛliw ŋänɛ kɔrɔth mi tekɛ 52 second ɛn i̱ ya liŋ. So kia pul thɔŋ kɛn liŋ ɣöö ŋu mi te rɛydɛ kä ŋa mi te rɛydɛ kä ŋu mi ɛ lat ɛ kui̱dɛ diɛt. Kä mi yiëë liŋ. Which mean that so ci ca judgment ca kueŋ nhiam already. Kä ka pul thɔŋ kan liŋ raan. Kɛ dɔ̱ŋ tɛm mi gɔaa kɛ ji̱ rɛy diɛt kɛ dɔ̱ŋ tɛm mi jiɛk kɛ ji̱ rɛy diɛt. Dee gak ɣöö kuäär wec a kuäär wecdan kɔn diaal kɔn Junubin kɔn diaal. Ciɛ kuäär thuɔɔk duël ɛ Salva Kiir. Ciɛ kuäär ja̱a̱ni. Ɛ kuäär Junubin kɛn diaal. BP ɛ BP Junubin kɛn diaal. Mi cakɛ dit kɛ kui̱diɛn ca jɛ wec mi cuali Junub Sudan. Ciɛ thok duël. Gɔaa PG, so ŋäcɛ nɛy diaal bi kɔn liŋ kɛn bi ram rɔ moc ti kɛɛbɛ ti bɛ liŋ. Jɛn kualɛ go̱r a ben puɔ̱nydu bi ruac. Ɛn tämɛ ci thiec ci ben kä ɣöö ni kɛ ɣöö ji̱n ci lat kä ɣöö ni kuäär nɛɛni diaal. Thilɛ riɛk ci ni kɛ mɛn ci lat. Ɛn tämɛ thiec cɛ ku ben ko̱o̱n nɛ mi kuäär nɛn diaal. Tuɔɔk ɛn tämɛ ni tin kɔn tin kua nɛk. Tin buɔl kɛ ni ciaŋ kä cuath kɛ tin ni kɛ nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Kä ram ɛn dan ɛ nɛk Nuääri. Ɛ jɛn kuäär ɛn kulɛ te wi̱i̱ kuäär. Mëë cɛ tuɔɔk ca na nɛk ciɛ pan. Cu diit cu bɛ nhial kä ci diit ci mraar. Cɛ kulɛ lɛt ci kulɛ yɔŋ ni riɛk in dan in tuɔɔk kä Nuääri. Ci kɛɛr thin. Ci gaat Nuääri tin kɔn tin go̱o̱r ɣöö dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Cikɛ luäk. Cäŋ ɛ ja̱ŋ thilɛ diit mi cɛ ka̱m raar, cikɛ diit ci ka̱m raar ɔni. Tuɔɔk ɣöö tämɛ kɔn ti ɛn dan in ti thi̱n. Ciɛ muɔɔr mi ci mac wak thi̱n, ɛ ca yua̱a̱n mac, ɛ ca yua̱a̱n mac. Ɛ ca guur kɛnɛ muɔɔr nɛk. Di feel di tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ di feel kɛ. Ya, thiec mi gɔaa Dollar System. Taban wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thil ram mi maar kɛ lia̱a̱. Lia̱a̱ cakɛ Kuoth kä ɣöö nɛnɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔ kulɛ kuay kä ɣöö nɛnɛ mi ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal thil ram mi li̱w. Ti wɛn diɛn cɛŋ thi̱n. Lakin mi ci lia̱a̱ mɛ cɛ tuɔɔk bi lɔc na bɛ jath. Ɛ li̱th ɛ gol. Tëë lia̱a̱ ca Kuoth kɛ lia̱a̱ lɛ raan. Lia̱a̱ ca Kuoth te rɛydɛ kɛ juey. Te rɛydɛ kɛ accident. Te rɛydɛ kɛ ti ŋuan. Lakin te lia̱a̱ lɛ raan mi dil jɛ bi raan ɛ dil ɣöö nɛ ŋu bɛ näk. So kɛ dɔ̱ŋ ŋu bɛ lɛ wä kään ba lɛ wä näk nä jɛ. Yiŋ thiec kɛ dhɔran Koch County. Koch County ɛ jɛn gua̱c jɛ ina dial thi̱n. Mi jɛ gɛy jiɛɛn ɛ walɛ. Te mi la̱t kɛ kɛn. Ɛ ŋot ka̱n ɛ la̱t dee na ruac. Gaari jɛ gɛy ɛn ɛ nɛmɛ banɛ lɛlɛ. Kui̱dɛ yɔɔp bɛ te di. Advantage dɛ kɛnɛ disadvantage dɛ den kä guic. Te ɛnɔnɔ cäŋ yɔɔ ci riɛk dɛ lɛ wä tuɔɔk bi rɛy dɛ bɛ thiec bɛl mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ko̱ ci na ca mat, ci na duɔl, ci nya nyuur tha jiaath, ci na kiɛn kɛ diit. So which mean that ŋa̱ckɛ mi latkɛ. Tɛɛdä kɛn mi na tuɔɔk rɛy dhɔaran. Ko mi tuɔɔk rɛy dhɔaran te rɛy dɛ kɛ confusion. Mi lo̱k ɣöö ba lar. Ko mi ci wä lar ba wee a ikɔk. A ji̱n ja̱ŋ, a ji̱n Nuäär wëëw, a ji̱n ŋu. So lakin pin ya yɛ ciɛ nɛy ti buth nɔnɔ kueth rɛydiɛn. La riɛcɛ kɛ ɛ mi mɔ thuɔ̱ɔ̱m mi dee kulɛ fix, mi dee fix out. Ko nɛy ti ŋuan pɛth kɛ nɛ kɔn ti ŋuan ya nhɔn pɛth ɛlɔ̱ŋ ko nɛ ba blaming ba kɔn naŋ nɛ nhiam. Lo̱k kɛ mi mɔ reality kiɛ mi dee na jek run. Mi nan tuɔɔk kä Nasir te rɛy kɛ confusion mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ko kɛ nhiam ka kɔ duee ni advancement of the government. Ko government ni yɛ cop kumɛ cual yɛ kumɛ. Kumɛ ɛ göl lenyɛ kɔn diaal cäŋ kɔn Junubin diaal mɛ yan a gak kɛ Salva Kiir kä ŋuɔ̱t ni kɔam stamp dɛ dee kɔn juɔc kɔn diaal. Kä ko̱o̱r mi cɛ wä rumɛ mi can wä ji̱n dola can nyieny. Ɛ ciɛ mi ti kudu ɛ ja ca kuc ɛ ca thur ɛ mac ɛ ŋu dee use ko yan nyieny. Dhɔran ɔ jɛ gɛy mi cikɛ jiɛn ɛ ŋuɛ̈tni kɔ. Ca barak dee ni ca yuan mac ɛ thiec. Ca dee ni ca kä juuc. Ya, ya, PJ, min thiecɛ dee go̱o̱r lɔŋ dee puɔ̱ny liŋ, di kulɛ wä. Min thiecɛ wä nɛnɛ, mi cɛ tuɔɔk tämɛ. Ji̱n tɛ ti kä Jubɛ. Mi cɛ tuɔɔk tämɛ ca riey naŋ run ci na bä kä kɔnti dun kä Bentiu. Ca ci muɔrɛ ni. Ji̱n ŋu di lɛl, di feel di, ki di jek di ko ji̱n ci duŋ nuɔri kɛ kumɛ. Di feel di ki ta̱a̱ dɔ̱ŋ di riak di, di riak di. So mi ci ŋuɛ̈ni kɔ cikɛ jiɛn kɛ ŋuɛ̈ni dhɔaarɛ cikɛ jiɛn ca barak dee ni ca yuan mac. Ba yɛ ŋa̱c mäni kɔn bä ɣöö nɛnɛ ɛn kumä ya yuan mac ɔ. Dee mɛ ya ŋi̱eec. Mä tekɛ kɛ faat. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bɛ use ɛ wanɔ. So mi wä nyin kɛ diaal wä kɛ use. So bi lɛ wi̱i̱nɛ na ko ci na li̱w. Lakin ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ näk na ŋu. Cɛ ti i̱ tɛyaar ku ben ko dee jälɛ kɛ tɛyaarɛ. Kɛ macdɛ mi di̱i̱t kɛ riath kɛ jäl kɛ dee cɛ tɔ̱tɔ̱ dee mi a ŋi̱i̱c. So mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ jum kɛ cioku bɛ cop kɛ thurbil kä bɛ cop kɛ riey nhial. A tɔ̱tɔ̱ mi ci na li̱w yɔɔ. Yes, bi lɔcdu jiɛk kɛ ci cie muɔɔri cikɛ li̱w. Lakin bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ duŋ kä mɔmɔ tuɔɔk ca lia̱a̱mɛ ca dee jek. Rɛw däm ɣöö nɛnɛ mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ riɛk ɛ ɣɔw. Rɛy nɛn da̱ŋ rɛw, nɛy da̱ŋ rɛw. Te ram kɛ dit ko̱o̱rɛ, te ram kɛ dit ko̱o̱rɛ. Mɔ wä ben gua̱a̱ wä ko̱o̱r. Mɔ wä dit du, dit ko̱o̱ru, ji̱n do̱l lamä ta̱nä kɛɛl. Kiɛ mɔ ŋa̱c ji̱. Mɔ wä nyieny kɛ ɣaar ami, wä dit du, wä wä kiɛt. Kɛ ɣöö ram mɔ yɛ joc. Mana wä ben run. Cɛ bä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣä ram ɛ dɔ̱ŋ. Bɛ wee jɛn do̱l a puɔ̱nydɛ nɛ dhaatu. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ dan mëë yɛn ɣä yua̱r ma ciɛ ki̱r mäni di̱t ɛ mɛn dee di̱t la ŋa̱c yɛn ɣä do̱l a. Bɛ ŋä guur ɣöö dee bɛ ŋä destroy. Lakin i̱ run bɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ram ɛ dan diɛ moc riɛk. Ciɛ jɛn ram ɛ dan. Lakin cä rɔɔdɛ bar, ci do̱l a cä rɔ bar dhɔrä. La rɛɛ kɛ ŋu? Kä ɣöö nɛ kɔn kɛ ɣa̱l ti kɔn derɛ cieŋ. Mɔ cup ni ɣöö bi tɛyaar bo̱k bi ŋu lɛlɔ. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi cikɛ cop. Guäth ya kumɛ ya yuan mac kɛ ya dee ni ya kɛ yuan mac ca dee ni juɔc kɛ ya kɛ näk. Bikɛ wä thi̱n kɛ slogan bi ta̱a̱ ji̱ IO. So the more cikɛ ruac kɛ slogan ta̱a̱ ji̱ IO, mana tu ba ŋa̱c ni ɣöö nɛ itɔ ɛ kɛ kɛn ji̱ gua̱a̱m mɔ ji̱ IO. Kä kɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣa̱li. Tin tɛɛrɛ ko̱r kɛ thaa rɛw dit ran wä ni guɔ̱r ni luaadɛ. So diɔ̱kdiɛn mo kɛn ka̱diɛn kuɛ la wä kɛn ɛ ɣa̱li te kɛ lo̱k kɛ näm wä nɛnɛ ɛŋu mɛ caŋ kɛ wä jiɛk wä. Nɛy ti̱ti̱ nɛy ti go̱o̱l tekɛ ni go̱lä. Mä tia̱kɛ riɛk kɛ yi̱ a ɣöö nu kar wiakɛ duɔ̱ɔ̱p mi bia kɛ jiɛk gua̱a̱rdiɛn maskɛriɛn in. Ya diɛn rɔɔth ɛ kɛl. Mana mä jiɛk te mä wi̱c te ya̱a̱r wä. Ciɛ raan mä ŋa̱c ɣöö nɛ cap kä mɛmɛ ŋa. You see? Bɛ kä riey nhial cɛ jäl piny jälɛ kɛ nhial. Lo̱k ni guɔ̱l mi na di wian ni na di guus in. So bi mac dɛ bɛ wä thi̱n. Bɛ gat jek, bɛ ciek jek, bɛ ŋa̱c jek, bɛ ŋa̱c jek, bɛ ŋa̱c jek ɛn nɔ ɛ luth wɛ kä kɔn. Jek ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ci kɛ cup ni ɣöö ca kɛ bok kɛ ci kɛ riey cɛ bok. Bi lɔc na bɛ jiɛk mɛnɛ bi lɔc dɛ jiɛk. Ba te ya̱r bɛl kä ba ram mi dan mi mɔ ran ji̱ dɔaar mi rɔɔdɛ ba rɛy camni ba bɛl bä. Ko ji̱n ku beth ni kä mathkäru. Päl ɣali nyuur kɛ nyuuriɛn yɛn kɛ ɣɔ̱kiɛn. So mu ram mɔ wä wum wä cup nɛ guam ba wä nɛ itɔ gar yɛn ya bo gar nɛ iti puɔr kɛ nɛ bɛl yɛn kɛ nɔ. A slogan bita ji̱ dɔaari ka kɛ kumɛ. Ɛ wä yɛ kɛn. Thilɛ cap mɔ cap ŋu kɛ cap. Gu ɛ cap kumɛ. Go̱o̱rɛ ca̱r kɛ duel wal kɛ duel gɔ̱rä kɛ pi̱w ti mathɛ. Ithuɔ kä kumɛ bɛ wä kɛ yien bɛ bɛl kɛ pur. Bi gatdɛ wä duel gɔ̱rä. Mɛ yɛ te ŋɔ̱ŋ bɛ wä duel wal. Ɛn nɔ jiäkä jɛ ɣöö nɛnɛ mɔmɔ tuɔɔk dhɔran ɔ. Te rɛy rɛ confusion nyɔk. Dola te rɛy rɛ confusion. Yeah. So bɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ko tëëkɛ mi go̱o̱r ɛ luɔt ɛ ko ji̱n ɛ ji̱ ram mi muɔɔr. Ruac bi la bi ji̱ kä guur ɛn tämɛ muɔɔr ka kä koc cɛ muɔɔr. Ti̱n in go̱o̱r ni ɣöö dee ni liŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ni cɛ tuɔɔk. Ɛ cɛ tuɔɔk ɛ ci koc ɛn tämɛ kuak mi nuɔɔri kɛn kua bok tɔ. Mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk ci na bok kɛ koc. Ɛ ca guur kɛn muɔɔr nɛ. Di feel di kiɛ ŋu mi di lat la puɔ̱nydu. Just jɛn nɔmɔ go̱o̱rä bi loc. Yes. Cɛ luɔc ji̱ ni̱n ɣöö nɛnɛ di lɔ di jiääk. Kɛ ɣöö ci ji̱ ciënda ca riɛk ca jiäk kɛ kɛn. Lakin mi wa wä bɛl a yɔ. Dee bɛl kueŋ ram mi tuk duɔ̱ɔ̱r. Ko duŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r mɔ kɛ tuk ci nɛ ci ma riɛk dee jek. Yɛ liŋ a gɔaa dee lɔ dee jiɛk ko yi ji̱ ciënda ya riɛk jek kɛn. Ɛ yɔ mi wa ku nyuur kä wa nyuur ŋärɔ dee ram mi tuk duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱r mɔ dee yɛ bɛl. Ko duŋ kɛ mɔ mɔ kɛ tuk ci ma riɛk dee jek. Gua, PG, kɔn kɛ kɔn nɛy ti Nuääri ti ca dap ti. Kä mɛ nhiam ca lat wä ni cieŋ. Mi la cieŋ ɛn dap ti bi thin. Ɛ cäŋ jiäk ɛ ci ŋuci ja benefit. Ci lat kɔn nɛ ɛn ca ni kɛ kui̱ kä wä ni ci Nuääri ci kɛn ɛ kuoth ɛlɔ̱ŋ. Kä luɔc kɛ la ciek, la wä kua thur la ciek. Kä kuoth kɛ ŋa. I̱ jɛn kua di̱i̱t mɔ kam raar kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ nyuɔth ni kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ci nɔmɔ dee lat. Kä kɔn guic nɛ yɛ puc time kä mi di raar kɛ jɛ. Ɛ time lɔk ni gaat yiër kä Pangak. Li̱w ni man kɔn kɛ jɛ. Mi dɔŋ lɔcdu ji̱ Nuäär ki mi dɔŋ lɔcdu ji̱ gat ji̱ nuɔɔk. Mi panan mi go̱o̱r dee mal nööŋ puc rɛy muɔ̱ɔ̱n ji̱ nuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk ni dit kam raar kɛ jɛ time dan. Kul ŋuɛn ɔ di kam raar PG di tɔw. A cäŋ wi̱i̱ kam raar ni kɛ cäŋ in ci wec cɛ gua̱a̱k jɛ. Cäŋ in ci Bol Mel ɔ wi̱i̱ kuamdɛ ci wec gua̱a̱k cɛ thil riɛm. Mi lɛl pɛn bi di̱i̱t kam raar. But ci di̱i̱t ci rɛk kam raar kä jɛ time nak kɛ gaat kɛ jɛ kɛ man kɔ. A PG ɛ cäŋ lɛ dini mal mi ci ŋu. Cäŋ lɛ dini mal mi ci ŋu. Guiɛ jɛ South Sudan ca mal dee lat dee ti Nuäär raar ti cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk in bini ji̱thɛ. Mi ti Nuäär raar thi̱n ɛ ba sideline ɛ ba wä Nuääri kɛ ti raar. I̱ canɛ mal lat kɛ döör kɔk cɛ dee happen. Ɛ cäŋ lat i̱ yɛn kärɔ yɛn ja̱a̱ŋ cɛ dee tuɔɔk. Ama ɣöö bi Nuääri bi yik tekɛ tet mi di̱i̱t thi̱n. Ɛn mal go̱o̱r ɣöö ba mat. Kä puc, derɛ go̱o̱r ɣöö cieŋ ko̱o̱th ɛ cieŋdan mi ca i̱ dap thi̱n. Dee yi gɔaa lɔ̱ŋ di yi gɔaa cieŋ di kulɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn wi̱i̱ thi̱n. Ko̱o̱th ɛn tämɛ cɛ kä comedy. Ɣöö nɛnɛ PG ɛ cäŋ ci wä ni kä America bä ci li̱w. Dee ji̱ luɔ̱ɔ̱c ni cieŋ ni gɔl guur ba i̱ bi kuɔ̱ny ni thar gua̱a̱ lun. Dee bi kuɔ̱ny ni thi̱n. But kä mi lɛ di kɛn kɛ tɔ̱ ni la ti kä Juba gaŋ ni ji̱ kɛ security. Ala ɣöö ci gua̱a̱c kɛ ci mɔɔri. Ɛn duk du dee naŋ cieŋ. Ca dee naŋ cieŋ. Ko thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi thɔr biɛl wä kɛ jɛ. Ko ci mɔɔr ci kɛ lo̱k. Kɔn mi mal mi ji̱n nɛnɛ kɔn ni cakɛ bap kɛ duɔ̱ɔ̱p wä nɛy kɛ jɛ kɔn Nuääri. La wä cäŋ nak kɛ gaat kɛnɛ mɛn bi diit bi kam raar ɛn hawli. Then ci mal mɛ lɛ di mɔ. Kä a mal mith ni tɛmɛ min go̱o̱ri bi ben. Mi kuany thiec. Yɛ kama. Gua do la system. Mal Junub Sudan ya sign kɛ 2018. Mani tɛmɛ mɛ mal tɛ thin ti mal mi dak. Mi bɛ ŋa̱c nɔ kɛ nhiam. Mal ya sign kɛ 2018. Mani mɛ te kɔrɔ ya mal tɛ thin. Te wut di tɛn a kɔamdɛ. Duɔ wazirin tɛn a läätdä. So tɔ kɛn ji̱ siasin a dɔnɔ. Mi bä ko̱rɛ kä ji̱ mɛn kä yɛn ɛ te liɛŋ dɔ. Thilɛ Nuäär mi te raar kä Junub Sudan. Tanɛ kä thi̱n, tanɛ nɛ Junub Sudan, thilɛ Nuäär ma raar. Ko Nuäär te raar ɔ ɛŋa? Kä Nuäär gura mi te di. Nuäär ciɛ ji̱n kɛ ŋän kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ban wala Nuääri. Thilɛ ram mi yan identify la wä mɔ jɛ ram mi dan mi la wä mi te thi̱n ba wä Nuäär mi thilɛ. Ba wä Nuäär te raar. Nuääri tekɛ thi̱n kä kumɛ Junub Sudan. Tekɛ wi̱c kä Juba. So tekɛ wi̱c gua̱thni kɛn tekɛ thi̱n. Te general kɔn diaal thi̱n te kä Bilpam. Nuääri tekɛ kä kumɛ. Thilɛ Nuääri ta jɔɔr ji̱n nɛnɛ. Ɛ malɛ bi a la̱t. Mi thiɛkɛ rath thi̱n kɔn Nuääri mɔ. So ko cieŋ dɔ juɔr kɛ yɛ kä juɔr kɛ kä cäŋ kɛ naath kä East Africa. Yuk yɛn diaal la̱r kä kumɛ. Kukɛ ji̱ la̱r kä manadhama, kukɛ la̱r kä Oyo sector, kukɛ la̱r kä ŋu. Jɛy kɛ kä Junub Sudan. Ba yi kulɛ juɔr cieŋ kɛ. Yɛn ɛ nɛy ti tiak kɛ. La wä ti ɣɔw Nuäär mi te raar kä kumɛ Junub Sudan. Ti na rɛy wec. Lä na, jäl na. Kä mä ɛ party. Party mɔ la kualɛ ɣöö ri̱r nɛnɛ mɔ Nuääri mɔ. Ɛ tɛmɛ mi te Riek Machar gua̱a̱th tɛ thi̱n. Ram mi mɔ buuthdɛ ɛ wur jurä raar gua̱a̱th mɔ. Which mean that ɛ party ciɛ Nuääri. Da̱a̱k ɛ Nuääri kɛ party kɛ wur di̱t. Ɛ go̱o̱l kɛn diaal ɛ diɔ̱k ti go̱o̱lä. Wur di̱t ɛ go̱l, Nuäär ɛ go̱l, party diɛn ɛ go̱l. Mi canɛ ben kä Nuer community, bi raan SPLM ben, bi raan IO ben, bi raan SSOA ben, banɛ bɛ la Nuer community. Mi canɛ däk piny, bi ram loc dhɔrɛ, bi ram loc party dɛ, bi ram loc party dɛ. Mi canɛ ben ciöt ti kɔn bɛ la refugee Machar kɛ dollar system kɛ Riek Machar kɛ ŋa ciöt kɔn tɔ. Ɛ go̱o̱l kɛn diaal. So thilɛ ram mi ya ni di identify ala wä mɔ jɛ ram mi mɔ ki person mi thil kɛ ba wä thilɛ Nuäär. Kä mɔ leaders, Taban Deng thi̱n, Osman thi̱n, Daw Duɔp Cok thi̱n, Lol Gatkuoth thi̱n. Ɛn ɛ tɔ̱ diaal ɛ leaders Nuääri. Riek Machar tɛ thi̱n kɛ Jubɛ, ciekdɛ tɛ thi̱n. Mi cualɛ nɛnɛ Ruac mɔnɛ wuɔc jɛ kä ji̱ kä ɣöö cu mi ji̱n nɛnɛ ɛ malɛ bia la̱t mi thilɛ kɔ thi̱n kɔ Nuääri mɔ. Nuääri ti kään ɣä Nuäär. Ji̱n Nuäär. So kuɛlɛ Nuäär ŋa̱diɛn mi go̱o̱rkɛ. Kä mi wut i̱ jɛn ɛ tɛth kä Jubɛ. Tɛ weni tɛ kä Jubɛ. Ti ɣän i̱ wä thi̱n. Kɔn Nuääri. Da̱a̱nɛ ti diɔ̱k ti jäl kɛɛl yɛn mi la wa diɔ̱k ti jäl kɛɛl ɛ gat Ciöt Gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë mi Buɔy. Diɔ̱k jäl kɛ kɛɛl. Lakin ɛ go̱o̱l ti kɛ ciötkiɛn. Mɛmɛ Ciöt Gua̱n bɛ lɛ bi te gat kɛ Yiëë mi Buɔy. Mana diɔ̱k ti lɛ luath kɛ kɛɛl lakin te ciöt ti go̱o̱l. Nuäär ɛ go̱l, IO ɛ go̱l, wut di̱i̱t ɛ go̱l. Ma music. Music cɛ rɛ nyal. Music cɛ rɛ bul. Mi la cuaŋ kɛ cuaŋdu. Mi ci bɛɛr ba i̱ mɛ i̱ nyier. Mi ci cuäl ba i̱ lo̱ nyier. Cɛ rɛ dee bɛc. Mi can wä yiër kɔn diaal bi ka̱p. Ca bä ka̱p. Lakin run bä lɛ bä ka̱p. Cɛ rɛ puɔr bɛl. Mi tuɔk kɛ jɔl wa bi kulɛ wi̱i̱l wa. Tuɔk kɛ jɔl wa bɛ kulɛ wä ni nhiam ni thɔŋ. Mi kɛ pur gɔaa bi thi bɛl. Lakin mi pur gɔaa bi tɛ bɛl. Ala ɣöö kɔn Nuääri a kɔn pa̱a̱t kä Jinub Sudan. Mi yiɛn an tɛkɛ choice dɛ. Mi nhɔk wä dɔɔr bi wä dɔɔr. Mi nhɔk bi te kɛl ɛ kumɛ bi te kɛl ɛ kumɛ. Lakin ɛnɔ cɛ luni ɣöö ɛ Nuääri ɛ kɛn ɛ ti wä ti ram ɛ duɔth yiɛn Nuäär. Ɛ Nuäär ram ɛ te di. Kä ti kɔn diaal ti kɔn lat kɛ. Kɛ thuk duël ram mi yia wec go̱o̱r kɛl. Biɛ nyɔ col kua wec diaal. Kɛ riɛwdu kɛl kärɔa gɔaa. Kä malɛ a sign kɛ 2018. Ci na bɛ rɛ ya waziri kuany. Waziri ya diɛn mɛ bar guamɛ kɛ mɛ ca kɛl i̱ tuɔɔk mɛ yi wä raar. Tɛ report mɛ ya la̱r yɛ wä nɛnɛ kɔn mɛ la takɔ Jubɛ. Yɛ Nuääri low. Mɛ ya wä Jubɛ. Mɛ ya wä la̱r mɛn one, two, three. Te ya wä la̱r tin. Ca report no̱o̱ŋ yɛ. Thilɛ report mɛ ya no̱o̱ŋ. Kodi ko ŋa̱cdiɛn kɛ siasin. Kä mɛ ya kumɛ mɛ ya la̱t. Rɛy party mi kuɛl cɔl nɛnɛ. Ɛmɔ party dan kɔn Nuääri. Nuääri ya kuany thin Nuääri dan di. Kä doth Junubin ya kuany thin Nuääri dan di, nɛy dan di. Manatu jɛn a group of people ti pɛl pɛl. Ti ya diɛn moc ciötdiɛn. Mɛ bi ben kä bi mi̱th kɛ. Ciɛ Nuääri. Ay ɣöö ciɛ duŋ Nuäärä, ɛ duŋ Junubin diaal. That's why mä thilɛ wur i̱ di̱t. Ci deputy dɛ mɔ wur jurɛ jɛn i̱ te thi̱n ɔ. Manatu ɛ kɛm ji̱kɛ. Cɛ rɛ ta̱a̱ te kɛm dɔ gua̱a̱mɛ kɛ kɛm SPLM. Panan ɛ ram mi cɛ rɛ kɛ duth buɔ̱ɔ̱l kɛ ram puɔt bul. Mi yi bul puɔt i̱ yɛ dan bɛ duth. So mëë di̱t ɛ kɛt ɛ walɛ mëë kɛt dee jɛ. Cär ta̱a̱ dan mi kit kɛ ti are crazy. Däni kɛ di̱t da̱rä ɣän mi cä wen ɛnɛ gɔaa ni kuäär Salva Kiir. A kɛnɛ bu kɛnɛ BP. Ba lo̱k nɛ ti ŋuan. Ci ti are crazy ilɛ ben kɛ di̱t dä. Kua̱r Nuäri ti bumbum cikɛ li̱w dɔɔni cam jiɛɛkiɛn. Nhɔkɛ nɛ ti ŋuan. Manatu mi jɛn mi ɛn ɛnɔnɔ ram kɛ choice dɛ. Mi ket gari thɔŋɔ kä ket guanɛ mɛ. Manatu ram mi wian yi dan ɛ nhɔk ɣöö bi di̱t dɛ bɛ lɛr. So ɛn ɛnɔnɔ. Cɛ nyuth ɣöö nɛ ciɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Yeah. Ram mi wen ɛ. Thank you. Dee ji̱ nyɔk, ji̱ mɛn thiec kɛn mɛ. Piny, yɛn panani, te yɛn kä ɣöö nɛ te raan kɛ jɔw mi dee lar mi luni ɣöö dee mal dee ben kɛ jɛ. Te raan kɛ mi dee lar mi dee cieŋ jakä gua̱a̱. Nɛy tin kɔn ram mi ci kɛ Bravo Kids, kɛ ram mi ci kɛ Single D, kɛ gaat kɔ̱kiɛni. Cikɛ cuɔ̱ŋ bum ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bikɛ mal nööŋ rɛy jɛ nuɔɔk. Kɛt kɛn di peace kɛ ti ŋuan. Ji̱n puc mi lät ni peace, lät ni peace, ɛŋu mi ci gaat jɔɔny, ɛŋu mi ci a tuar kɛɛl yɛn gaat di? Ti kɔn kɛɛl. Network mi liŋ yɛn ɛ. Ya, yɛn ɛ tɔ mi liŋ yɛn ɛ, please. Mi liŋ yɛn ɛ. So, mɔcɛ kɛ dham. Kä canɛ live, canɛ jɛ share kɔn yɛ. Canɛ jɛ share. Ya, mi liŋ yɛn ɛ, mi liŋ yɛn ɛ. Ya, mi liŋ yɛn ɛ. So, PG cɛ jɔɔc ɣöö duni thilɛ jɔw, ci jɔw cɛ jɔɔc. Mëë dan ci kɔn live. Ci lat la ɣöö ci kɔn live kä TikTok, ci lat Nuäri diaal ni ɣöö mi ci lɔcdun jiäk kɛ, malic. Ci lat ɛlɔ̱ŋ nhiam nɛn diaal. But mi cɛ bi jɔɔc kä ɣöö ni nɛ gua̱a̱th in ci Nuäri te riɛkɛ ci duundɛ bi nhial kɛ diit. Mi luni ɣöö kulɛ pua̱ny ni nɛy tin kɔn tin ku dhɔr Nuäri ku ilɛ däk. Kɔn ci nɛy cuŋ kɛ any party. Ci nɛy cuŋ kɛ IO, ci nɛy cuŋ kɛ IG, ci nɛy cuŋ kɛ any party, ci nɛy cuŋ kɛ. But kɔn cuŋ nɛy kä ɣöö ni nɛ kɛ kɔn ca, ki kɛ kɔn community. Mi luni ɣöö ca nɛy ti ci dee kä ca kɛ dee nak baŋ. Nak kɛ nɛy baŋ. Thilɛ mi cakɛ lɛl. So ji̱n puɔ̱nydu mi bi di kam raar a pay Pangak, pay Yual Macɛŋ i̱ gaat rɛy yiëë. Ci nɛmɛ ruac kɔn i̱ tämɛ ka rɛy yiëë kä kɛ bi di raar. Mana cäŋ pɛn nhial bɛ nyuuth ɣöö ji̱n min nyuuth lɛŋ ni na ki tëëk dɔ̱diɛn mi jäl kɛ ji̱ PG. Walɛ cɛ ro̱ŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi bi ji̱ kuth walɛ ŋu koc cɛ wä beyond ɣöö dee kuth ni ji̱. Ɛ kuc jɛn kualɛ go̱r kä ɣöö nɛ bi reason ni kuk bikɛ lat ba liŋ ni diaal. So ɛn ɣöö bi raan tuar ji̱n panan mi di̱t. Ci rɔɔdu dee pa̱a̱r bä kɛ ni tin kɔn tin diaal ɛn ci rɔ lɛl kɛ Nuɛr wewni tin nɛk na kɛ piny. Ram mi panan mi tekɛ jɔw kiɛ ram mi tekɛ kɛ ni tin kɔn tin guurɛ. Ɛn mi ci lar so dee i̱ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ji̱n ti kɛ nɛy ti cop nɛy ti ki̱th ti ti kɔɔru. Leny ram mi politician mi te ni jɛn kɛ nɛ diɔk rɔkiɛn. So ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ko̱n nɛ mi ɛ peace ɛ puc tekɛ ji̱ ɛ peace ɛ puc. Di ka di kɛ jɔk. Yeah. Diɛw jɛ nɛ cɛ jiɛ PG. Yeah, bɛ nhial. Ci wä dini. Yeah, bɛ nhial. Ci wä dini. Yeah, thiec dini. Ɔ dini. Ji̱n. Ɛn tɛmɛ kɔn mɛn ci lat ɛ duer ɛlɔ̱ŋ. Ko ci pua̱ny ni Bol Mel kɛ jɛ nɛ ga̱a̱dɔ. Ɛ kɔn ji̱n. Ɛ ji̱n kɔn mɛn lɛ nɛy kɔn Nuääri ɛ duer bä. Kä kɔn mɛn lɛ di ji̱n PG ci lon rɔɔdɛ ɛ mi jiɛ. Ɛn tɛmɛ mi ci kɔn ku ben kɛ ji̱n mat ni na. Kɛ ci lat kɛ music ɛ business. Ki music di mɛn go̱ri di lat di lat di cay ni kɛ di tɛt kɛ di kaway ni kɛ di inɔnɔ. Ɛ ji̱n mat ni na kɛ music. Kä pa̱ny Nuääri kulɛ lɛŋ ni kɛ diit ku tin kulɛ kam raar cikɛ lɛ kɛ diit bä. Kulɛ lɛŋ ni kɛ kulɛ support ni tin kɔn tin nɛk Nuääri. Ɛ ji̱n mi ɛ peace la thuɔk ɛ peace kä ji̱. Ɛŋu mi ci ram mi ci kɛ kaŋ jɛ ci guur bi ram bi peace. Kɛ mi cial i̱ CJ Uman. Kɛ gaat kɔ̱kiɛni tin go̱o̱r ɣöö bi mal bi ben rɛy jɛ nuɔɔk through music. Ɛŋu mi ci cooperate kɛ kɛ bia di kam raar kiɛ PG. Gua, ruac la di is too political. Lakin ba luɔc cɛk bäth. Thilɛ rik. Mä jiök nyuth ɣä ram mä cä kaŋ jɛ jɛ. Kä dee wiaa yɛ kaŋ jɛ jɛ. Mana jiök inɔ nɛnɛ amäni rɔɔdu wër kä IO ɛnɔ. Mi jiök wër kä kaŋ jɛ jɛ. Kä kini yɛ kaŋ jɛ jɛ. Mana jiök inɔ nɛnɛ kɛ wiaa ni la ran IO ko kaŋ jɛ jɛ IO ma piö. Kän ɣän panan ci ɣän ran IO wala ran ŋa. Ɣän panan. So ɛnɔ nɔ dee wee ji̱ wä nɛnɛ ciɛ gua̱dɛ. Rɛw ni mi dɔŋ mi wä tɛk ɛ wän mi use ni wän. Kä kɔn lɛŋ ni kɔ kɔn Nuääri. Wee jɛ thilɛ Nuääri ti tekɛ duundiɛn ni go̱lä. Rɛy South Sudanese ti kɔŋ. A kɔn Nuääri, a kɔn South Sudanese. Yes. We are the owners of this country, like the other South Sudanese. Bä bia na single out wä nɛnɛ kɔn Nuääri tɛnɛ nɔ ciɛ thok. Mɔ nyuɔ group idan kiɛ party mi dan mi te luriɛk dɛ kiɛ te lät nyin kɛ. Bɛ kulɛ ben kɛ jɔk community dan. Yɛn jiɔni kɛ wä nɛ yɛ thok cuɔ̱ŋɛ la party, thok duël an cuŋ gölɛ. Thilɛ Nuääri te lɛ aŋɛ ni kɛ cä na liŋ that. Ɣän panan mi wi̱i̱ ɛn ɛ jɛn. Ɛn ɛ dhaman mi yɛ tim dee di̱t ɛ ka̱m raar. Thilɛ dhaman mi kueŋ go̱lä wanɛ nɛ dhaman ɛmɛ nɛ ciɛ jɛn dee wi̱i̱ ɛ dee ka̱m di̱t du raar. Ɣän panan i̱ yɛ dhaman dee di̱t dee ka̱m raar kɛ jɛ. Ko latdä. Thilɛ timetable mi yia mun ɣöö nɛ dhaman ɛmɛ nɛ ca bi wi̱i̱ a kɔn. Kä mi bɛlɛ ɣöö nɛ dhaman ɛmɛ ciɛ dhaman dee ka̱m di̱t raar. Mäni dee panan ti kɔŋ bä bɛlɛ kɛ ɣöö ka̱m di̱t raar kɛ kɛ mɔ. Bɛlɛ kɛ duɔth panan ti kɔŋ. Ɛŋu kamɛ di raar kɛ yɛn dhaman ɛmɛ? Kä ca di kam raar kɛ dhaman ɛmɛ ɛŋu? Ɛ wee jɛn ɣöö yiɛ panan tɛkɛ dhaman dɛ mɔ yi yio̱k ku jiɛ kɛ yi dhaman bi di do record jɛ bi record bi release. Full stop. Kä mi yɛn ɛnɛnɛ ɛ riɛk ɛ tɛkɛ mɔ nɔnɔ ɛ duŋ Nuɔrä. Asa kä yio̱t ŋänä na kɛn ni pi̱thä purä kɛn kä yio̱t. Dhɔra kä Bentiu lar kɛn a cari kɔ. Jiɛ cɛ tɛyar jiɛ arbiɛ jiɛ ni Bentiu wɛn wi̱i̱ kiɛ dɔk. Ti kɔ ti lɛ ni na purä na. Rɛy lɔ kä tɛmɛ jiɛ ni na kä na Bor wi̱i̱ na Kobo wɛ kiɛ. Mi Ci na kulɛ ruarɛ Gaa-jiök thɔŋ mɔ bi kulɛ ben a dee ni bi kulɛ ben a Akobo bi kulɛ kɔt riɛn nhial bi ben a Juba. Jälä na. Rɛy Gaa-jaak kä Maiwut thɔŋ mɔnä la̱t kɛn a business ni. So ɛnɔ nɔnɔ guɛy jɛ ɣöö nɛnɛ mɛ mɛnä te rɛydɛ kɛ confusion math. Okay, ɣän nɛ a confusion nu. Tekɛ dhaman ko la suɔ. Ko de muɔ ɛ Ghana ti kɔn mɛrkɛ. Ɛ liɛw ɛ dhɔl, ɛ dhɔl wur mi te ni dhɔrɛ. Mi tekɛ gɔl. Cɛ ŋot ɛ cual yɛ dhɔl. Ɛ bi dhɔl yɛ lɛl ɛnɛ. Ɛ bä dhɔl ba ni yuan mac. Ɛ dhɔl bi wänɛ. Ɛ dhɔl bi wänɛ. Karɛ na na gana lɔrɛ ba. Kuɛ̈nɛ lɛ bi dictate. Kɔn nɛy ti kɔn survivors, kɔn hustlers. A bia kɛ duɔ̱pda. Ci nɛy dee mi luäŋ ɛnɔ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ movement mi la̱r kɛ thok duël mi la path. That one is not working. Ni Oromia thok gibila mi di̱t kä Ethiopia. Ca ruec jek kɛ kɛn, ca ruec dee mi jek kä Ethiopia kɛ ɣöö nɛ thok duël mi di̱t bi nyieny kɛ kum mi te wi̱c. Ca dee thilɛ jɛ. Except kɛ ɣöö nɛ ba den moc bi cuɔ̱ŋ la ji̱ party bi kulɛ rual kɛ party mi dɔ̱ŋ. Jɛn la jek ruec jɛ. Wut i̱ di̱t ni Thawal Pal Cay. Ruac ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ kɔn ci thok duël i̱ cual i̱ Nuääri. Lakin ca ri̱t. Ca ri̱t. Ko̱mi liɛŋ Thawal Pal ti la latdɛ. Ka Thawal Pal ɛ diet dan kɔn Nuääri. Latdɛ kä cɛ ŋäc ɛ kumɛ gɔaa, ŋäc tuk gɔaa. Lakin la latdɛ ɛ wutdun ɛmɛ. Mi gɔaa, mi gɔaa, mi gɔaa kɔn kɛn ɛ ka̱m raar. Rɛw wut ɛmɛ ɣöö nɛnɛ wut i̱ cɔal ɛ Ŋundɛŋ Boŋ. Mi la kualɛ lat ɛn a diaal ɛ ya lat ɛ Ŋundɛŋ, ɛ ya lat ɛ Ŋundɛŋ, ɛ ya lat ɛ Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ ca cieŋ ɛ jiäk. Mɛ ca cieŋ ɛ jiäk. Ti kɔn diaal ti kɔn la lat ɛ cɛ mi gɔɔ kɔn. Ma bit ci lɔ di jiäk kä thilɛ guur. Mi tɛɛrɛ nɛ ko̱rɛ nɛy diaal lat ɛ jiäk. Cɛ wä jiäk ni wä bɛ na bit. Bɛ ti bɛ kɛ lat bɛ kɛ ba̱ny kɔn. Mi jiäk mi ca lat raan kɛ ram mi a cieŋ jiäk bi a ŋäth. Ma the more you believe it, the more bɛ naŋ gua̱a̱ jiäk. Kɛ Ŋundɛŋ ti mi gɔŋ ya lät jɛ la cual ɛ yɔ̱ŋ dua̱c kɛ jɛ. Ba col man ca joc. Ala wec lɔcdi cɛ jiäk ɛ jɛn ɛ lat ɛ ti jɛ bi dee ti kɔn jɛ lat ɛ Ŋundɛŋ. Kɛ wec a cieŋ jiäk. Cu ja ji̱ män ji̱ dola. Wec ɛmɛ cua Junub Sudan ɛ wecdan kɔn diaal. Mi bia cu jal a naŋ thuk duël an mi la ɣöö nɛ ba wä use ɛ nɛy ti kɔn tekɛ interest in mi go̱o̱rɛ kɛn mi thil kä hukuma. Ba thuk duël Nuäär ba use can a gak kɛ na. Mi a duundiɛn jiɛ bi Nuäär duɔth nɛ thɔŋɔ. Bikɛ ben ba gɔal kɛn ba tiɛc kɛn ba la̱t. Ba män kɛn kuɛn. Bi gat kɛn wä duel gɔ̱rä. Bi thok duël bi duɔth nɛ kɔn diaal bi duɔth rɛy cieŋ thɔŋɔ mi. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ku da̱k bikɛ riŋ kä nɛ kɔn. Ko dit dee bä wä nɛ na la dit wurä kɛ liw la riŋ na kui̱dun mɛ. Ko mi yi wur riŋ kɛ kui̱da mɛnä. Dee ga gik dee liŋ wä nɛ nɛ dee thiek kä mi yi ben ɛ ŋum yi tuɔk. Jiäkä jɛ wä nɛ nɛ an panan. Yɛ dhaman dee dit dee kɛt kɛ jɛ. Dee dit dee cak kɛ jɛ. Thilɛ dhaman mi dee ca lɛ rɛ raan wä nɛ nɛ. Ɛ dhaman mɛ yɛ di cak dit. Kä yi panan i̱ dɔ̱ŋ ti gua̱a̱k mɔ ci yɛ jiö nɛ nɛ dhaman mɛ bä yɛ di cak dit. Mana ku dictate nä. Mana ji̱n ku undermine nä. Mana ji̱n go̱o̱r yɔ̱ɔ̱k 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 dup dup mi nhɔk i̱ ji̱n. Kä mi nhɔk i̱ ji̱n ɛ ji̱n nhɔk i̱ ji̱n. Mi nhɔk ɛ nhɔk ɛ ɣän. Mi ci dit mi jiääk. Mi ci gɔaa kɛ ji̱ mi yɛ ka̱m raar. You have to go to studio and record your own song. Kɛ raan du mi nhɔk kɛ lɔcdu. You go to studio. Ka jɔwdu naŋ. Ti yio̱k ku te naŋ. You go to studio and record your own song. Kɛ kuääru mi nhɔk kɛ lɔcdu. Pälä di̱t ɛ cakä. Kɛ dhɔman mi nhɔkä. So gaakɛ ni jɛ wunɛ nɛ cɔnɛ dan bä cuat kɛ wunɛ nɛ Nuer community. Kɛ Nuer community ɛ duundan kɔn diaal ji̱n kɛ ɣän kɛ ŋa wanɛ rom ni jɛ. Mi yan dee piny bi ram guädɛ mi nhɔkɛ. Interest ji̱ IO mi la lat kɛ kɛn nɛnɛ mi cikɛ dak bi wen ɛ kɔn Nuääri caŋ a kɔn ɛ jiäk ɛ kɔn Nuääri. Kä mi ca mal tha̱a̱ny kɛn bikɛ pek ni thukiɛn ni ji̱n ca iŋäc. Cɛ gɔaa. Yeah. So cɛ gɔaa dɔ̱ŋ ci ruac. Ti diaal dɔ̱ŋ ci lat. Ci ram mi li̱ŋ cɛ liɛŋ. Ni wen la tuɔɔk ni ɣöö kueth kɛ ji̱ ci thɛ kɛ ni time dɔ̱ŋ la di mɛn dɔ̱ŋ di ri la cuɔ̱n. Kɛ ji̱n ti diaal la di kɛ luɔ̱n kiɛn. Kiɛ lɛ di kɛ luɔt la duɔr lɛ di. Kä tëë kɛ luɔt ci ni kɛ mɛ nɔŋ. PG gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ guic ko̱o̱n nɛ. Mɛn dɔ̱ŋ gua̱a̱th. Ki mɛn dɔ̱ŋ bi ku lar Nuɛri. Bɛ go̱o̱r jɛn gua̱a̱th in kɔn bɔk thin, dee lar ɣöö ni diaal dɔ̱ŋ ci request. Ma lec kɔ kan in nööŋ nhial. PG cɛ go̱o̱ri ba ben kuth. Cɛ go̱o̱ri ɣöö dee mɛ lat dee lat. Ɛ jɛn ɛ Nuɛri lat ɛ mɛn dɔ̱ŋ dee lat. Bi kɛn ɛ liŋ. PG mɛ dɔ̱ŋ di lar. Ŋu mi di lar ni diɛn tin ci lɔcdiɛn jiɛk. Lat kɛ ɣöö nɛ di̱i̱t ɛmɔ thuɔ̱kdɛ. Kɛn ni kɛt kɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ jɔɔc i̱ yɔŋ ni Nuɛri. Ni diaal tin kɔn tin te kɔr 24/7 kɛ kuoth ni du. Kɛnɛ ɣöö lat kɛ di̱i̱t in ci di̱i̱t mi ba. Kɛ thuɔ̱k mi ji̱n gat Nuɛri mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ kiɛ gat jɛ nuɔɔk mi go̱o̱r ɣöö bi man na. Ci di̱i̱t dan ci dee kɛt. Ɛŋu mi di lar kɛ gua̱a̱th ɛmɔ? Gua Dollar System, for your time. Dee yɛn i̱ diaal ti liŋ kä kueth. Dee cum kä ɣöö nɛnɛ dhiet ni jɛ. Dhiet ɛ kuethdun increase the volume. So bia ilɛ päl gua̱a̱ yia päl thi̱n. Ɣän thilɛ mi jiɛmɛ cä la̱t. Ko ma jalä kɛ ɣööthdä. Thilɛ ram mi go̱o̱rä mi dee wä ca thiec kä bä di̱t dee cak. Dee ŋul jiɔ dhaman ɛmɛ, dhaman dee biɛ cak dhaman ɛmɛ, biɛ cak dhaman ɛmɛ nɛ. Ŋän wut mi jäl kɛ ruacdɛ. Ɛn dhaman dee di̱t dee cak kɛ jɛ kä dee release. Ko mi wä na kä fairness. Kam ilam raar. Bia wee pay ɛnɛ kɔn Nuɔri cɛ thilɛ panan mɛ bi di̱t kam raar thi̱n. A ci mɔ PG mɛ ca. Mä nhɔa wee nɛnɛ kua̱r Nuɔri. Ti ci duɔth ni cam jiɛ kiɛn. Kä lo̱k ɣöö nɛnɛ cuɔ̱ŋ ni kɛl kuäran ni Salva Kiir. Mana tuti a tabur yɛ ram yɛn itɔ. Mi dee lar yɛ wuni yumal cɛ gɔaa. Yumal cɛ gɔaa. Bɛ nyuɔth example mi tɔt. Ŋa̱c jɛ wä yɛn a idi diaali tiakä against mi lakin run bia te run pat kɛ ruac mi lat ŋän. Kɛ 2005 mëë bäŋ na rɛc mëë a mal tha̱a̱ny. Di̱t kɔn diaal mëë yi cupä Jubɛ. La thi̱i̱r an na izin bɛ wee kuäär, an dee wee yɔn ca ta̱a̱ run wäl dɔɔr, ta̱a̱ run wäl dhiec dɔɔr. Ka mëë ji̱ kɛ ji̱ ciëŋda ka ji̱ kɛ gaatkä. Tɛ ciek dum ba jɛ piny pay kuɛn nɛ wee dap jɔk ka hɛn kuäär ŋuc a wä rɛ cieŋ ba jiɔ wer. Ba kɛ moc izin ni kɛn diaal yukɛ wä, yukɛ wä, yukɛ wä. Cɔ tim dhimat cɔ la̱r jɔkɔ. Cɔ deployment cɔ la̱r jɔkɔ. Mɛ yi kulɛ bäkɛ. Ram ala bä ram kɛl kɛl bi ben kɛl kɛl bi ben ba jiɔ yan confirm bi ram ben yan confirm bi ram ben yan confirm bi ram ben yan confirm. Cuɛ tɛm yuala yan confirm. Ko̱n ɛnɛ cikɛ jiɛɛn. Ca cuɔyɛ dan mi tekɛ thi̱n ca bɛ pa̱r wee kɛ ɣöö nɛnɛ wagat kɛn gul ka jɔl thuɔ̱k kɛ ɣöö ba tim dhim ma la̱t ba deployment la̱t bi kulɛ jiɛn kä deploy du. So kɛ ta̱a̱ mɛ yɔnɔ, wä ni guɛyɛ lap nyinkun. Duɔth jɔk ni ciaŋ cɛ gɔaa. Mɔ advice dee dee lat yɛn duɔth jɔk cɛ gɔaa. Mä te mä guɛynɛ guɛynɛ nyin kɔn kɔn diaal kɔn Junubin diaal cu jabɛ te ram mä bi rɔɔd gaŋ dɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ dɔ̱ŋ baŋ bɛ tim thi ram mä tiɛm kä kä kumɛ thi ram mä tiɛm kä. Mä kɛ guun ɛ ji̱n kä duun mi go̱o̱r kɛ jɛ thi ram mi tiɛm kɛ ba wee nɛ duun du dola thilɛ jɛ. Thilɛ politic mi tekɛ car. Kɛl ɛnɔ rɛwdɛ. Thilɛ movement mi thuɔl kɛ yio̱w kɛ kɛ mi yualɛ fundraising mi la pass. Thilɛ kumɛ mi thuɔl kɛ yio̱w kɛ kɛ fundraising. Amän. Ma path. Kɛ ɣöö dee muɔ̱ɔ̱ŋ ca thol yio̱w puc. Ca kɛ jɛ kä ram kɛl. Mä kekɛ cup kɛ gua̱a̱thdiɛn kɛ kekɛ cup kɛ dhamani guɛy kɛ kɛn ɣöö bi cup kɛn män. Ba wi̱i̱ yio̱w cam. Dee muɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ luc na ha̱n thɛɛ kulɛ ji̱n busy kɛ ɣöö bi nyin kɛn bi kɛ loc. Kä gar kä cam ci jiɛn kɛn kä bank kɛn a lät ɛ dhaman ɛnɛ. Ram mi dan mi gui yim de ma luäk jɛn li̱w. Bi lɛ kun. The more you kun kä mi lätdi, the more ci duɔ̱ɔ̱r jiɛ thɔŋ cɛ leny. Movement kɛɛliw la la̱t yɛ ram mi ci rɔɔdɛ guiir. Ŋäc gua̱a̱ bɛ a yɛn kɛ naŋ thi̱n. Ŋäc gua̱a̱ no̱ŋ kuändɛ thi̱n. Ŋäc ram ɣɔɔr jɛ. Ŋäc yɛ nyin kɛ diaal. Mi kɛ kɛ guiir ɛ tɔ ŋuɛn ɣöö nɛnɛ bi ɛ kua̱w thi̱n. Bi ɛ lɛ jek kɛ dhaman yi rɔɔdɛ guiir. Ŋa̱c jɛ ɣöö piaŋ ɛ kueth pɛ ciɛ maar. Lakin dee tɔ̱tɔ̱ ni latdɛ kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ lam ni ji̱ dhɔaar. Lam ni ji̱ wec. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thim pär mal. Gɔaa ni mal. Mal gɔaa ni jɛn. Cäŋ bi mac duec bi ŋu lɛl, bi ŋu lɛl, bi ŋu lɛl run ba i̱ no̱o̱ŋ a mal. Kä yiëë luth. Ba i̱ no̱o̱ŋ a mal kä yiëë luth. Ci nɛy rɔ däk kɛ nɛy ti ŋuan ina kueth car. This abuse. So Nuɛr wee ŋu, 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 ŋu. A long time ago. The more you are busy abusing people, the more South Sudanese are still going, progressing. Country is growing. Mi jɛ ikä Jubɛ, mi dan thi wa amar, bi Jubɛ tɛk amar. Bi piny du jɛ ya tɛth ram mi dɔŋ. Mi wee ciɛ nɛ ba jɔ yur yowä piny, tɛ ya tɛth jɛ. Full stop. Na slogan ti kɔn ɛ motivation, ɛ Nuɛr power, Nuɛr ɛ kɛl, ŋut ɛ kɛl, bi ba, ma ŋut ɛ kɛl. Those nonsense. Those are nonsense. Ji̱ raan mi ka̱a̱cdi ni pay ni rɔɔdu ji̱n kärɔadu ɣöö ŋum bä lär kärɔɔdä. Wallahi. Ci mi dee, ci ram bi tim nɛnɛ läni jɛ kärɔɔdu. Yiëë ram mi coli kua wee yɛ nyinkɛ, bɛ kɛ, bɛ wi̱cdɛ köödɛ puc bɛ wee nyinkɛ. Kä wi̱i̱ ben run kur wee nyin kɔn bɛ jiɔ wakä mɛ ji̱n ɛ nyinkɛ. Bia gaak ɛ nyɔ. Ya gaak ɛ nyɔ kä yɛ rɔ tɛr piny. Bi ben nyɔn ɛ juɔy. Bi cieŋ ni kam bi te läw läw. Kä yɛn ɛ diaal kɔn kueth kä social media. Benefit dun kɛɛliw mi ti kä East Africa kɛ tini. Ti dhɔ Naru, ti dhɔ Gulin, ti dhɔ Gudɔŋ, ti dhɔ Gur. Resources ti diaal juɔrɛ cieŋ ni jakä kä Jubɛ. Please. Nhɔk nɛ kuti nhɔk kɛ pɛ, lakin luth ni kam dun yɛn ram nan jur yi cieŋ kä gɔr ji̱. Ko ɛ tek duee interest du. Go̱r no bi tek ji̱ ram mɔ bi rɔ luäŋ luäŋdu. Ni ram mi nan mi gɔ̱r ji̱ kä ti dhɔrɛ kä ɣöö ram mɔ wian ji̱ nyin kɛ thi̱n ɔ ji̱ kɛ kä kumɛ. Kuɛ kɛ ji̱ kɛ man dhɔmɛ kiɛ lätdɛ kä cɛrkɛ. Lazim ɛ cɛrkɛ kumɛ ni mucɛ contract mɔ. Man dhɔmɛ mɔ kumɛ ni kuɛ allow. You have to respect the government. You have to respect your uncle. Nhɔk dun mɔ nhɔk mɔ kɛ amas. Lakin luth ni gua̱a̱ ji̱ kɔn dusin. Luth ni gua̱a̱th ji̱ kɔn dusin kä ni̱n thi̱n. Yeah. So, li̱w ni, li̱w ni dɔt. Li̱w ni, li̱w ni dɔt. Ko a ram mɔ mi gɔ̱r ji̱ mi wä wula luth run mäni ji̱n ci bi gɔ̱r. Luɔth nɛ diɛn ni kɔn. Cu jam mi nyuɔth nɛ community dan la wä jɛ riɛk kä Junub Sudan. The more reaction mɛ te kä social media lar kɛ mɛ tɔ bia kac thi̱n diaal bia kueth, bia kueth, bia kueth. Amäni ram mi di ɣɔr mi tiak kɛl. Bɛ guic wä mi wä ben ji̱ bɛ la victim pini hay. Bɛ ŋa̱c i̱ bɛ guic wä nɛnɛ cäŋ jɛ ben ji̱ la wä lo̱k jɛ nɛnɛ lo̱k jɛ, lo̱k jɛ. Lakin mi jɛ ben ji̱ pini hay thilɛ mi te jɛ. Bi ɛ mat kɛɛl ko mi cɔl ina nɛnɛ. Ɛ ja̱ŋ kä tɛ ja̱ŋ mi te kɛɛl ji̱ mi nhɔk ji̱ ɣɔr ji̱ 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 kumɛ mɔ yɛ jiɛk. Mana ti mäni jɛn mi ma yiëë kuɛth. Last message dä. Bä wä nɛnɛ wuni luɔthnɛ ma rumi. Luɔthnɛ nɛ ti yiëë kɛn jiɛn. Luɔthnɛ kɛ cu ja kuɛth nɛ na lis. Luɔ̱thnɛ nɛy kɔn te yiëë yɛn jiɛn luɔ̱thnɛ kɛ. Mi tɛm mi muɔ̱c cuɔ̱ŋ latnɛ yɛ yiëë cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee cuɔ̱ŋ kulɛ la ŋu ɛ di̱t nuäärä. Di̱t nuäärä däk dan däk kä piny dhɔr dan cualä Pagak ciɛ däk piny mi gɔaa. Ciɛ däk piny mi gɔaa gaari cieŋ gua̱a̱r däk piny mi jiɛ. Ci gat diet li̱w muny ci taŋ li̱w muny. Gat duel ɣɔn cieŋ ni exile. Na cuɔl gäk kä tɔn te gär gär rɛy kam mi buny kɛnɛ South Sudan. Ɛn tɔ di̱t kɔn mɛ bi tɛ diet kɛl bi kuan consider ɛ jiɛn ram bi kɔn yɔc mäni duɔth di̱n tɔ kuan kɛ consider bä. Ɛŋu mi jakɛ wä bikɛ te lɛw lɛw ŋu jakɛ nɛ iti bi liwɔ. Ɛ yumal. Ɛ yumal ŋu ya fix ba fix ba ŋa̱c wä nɛ nɛ riɛk. Kanɛ nɛ jiɛ kɔn. Cu jam kuɛr nyɔr a pi̱i̱t ɛ nyɔk. Jɛn gɔaa kä jɛn mi kuɛl cɔl mɔ duundan. Mɛ däk rɔ käk nɛ wanɛ mɛ. Ɛŋu yiak kä jiön nɛ yɛn ŋa ɣän cia kac koon nɛ. Ɛ yiëë ram mi yi wur nɛ wur di̱t nɛ ya dui̱r ɛ wur di̱t yɛ thuɔ ba wee a kɔk. Stupid. Mëë la tɛth thi̱n la lɛl ɛŋu a wä bɛ ŋu ku ca lär kɔn. Ɛn a bikɛ thuɔ ba ŋu lɛl cɛ ŋu kɔn lɛl yɛ ŋu na ria bikɛ thuɔ. My advice to nɛy ti kɔn muɔc kɛ social media ko̱r support. The more bi ko̱r bi a fuel kä ci ti kuäär ti a ko̱r thi̱n, the more ci innocent people ci kɛ näk. Lar mi mɔ cuɔ bi a lar ɛn nɛ yɛ cuɔ. Larɛ wee wä nɛ ciɛ thuɔk. Larɛ jɛ. Cu ja ba yɛ mɛrɛ amath amath ti ben bɛ na naŋ thin. Mi yi wä gua̱a̱dɛ bia wä yɛ gua̱a̱dɛ. Ŋän mi kɛn dee tuar päl dee ŋu päl dee ŋu päl. Kä mi yi wä kuany yɛn tɛn tan ruac ti ta cä diet dit mi dɔŋ mi leny dit dan bɛ kam raar. Ko mi ya mɛ ni ni wä bia na kueth mi siɛ diet thil wä nɛ nɛ bi na ruac la kɛn. Wanɛ thin. A nyɔk tɛ advice mi latdä dola mi yi dee ruec. Yɛn ɛ kɔn kueth kä social media. Dee lip mi wun ɛnɛ mi kueth ɛ kuɛth na puɔ̱nydan PG. Cu ja mi bia mi gɔl gɔl bia kueth mi bi raan lɛ wä jek. Ko te mɛ dee raan sue to court. Defamation ilat dee raan käp dee da̱ŋ court. Dee kum dee yiɛn. Lakin dee muɔc ca yiɛn kɛ dɔ̱ŋ tɛ cieŋ mi ruet tɛ gaarɛ ti rɔmɛ tɛ ŋamɔ rɔmɛ kä jɛn wec ni thi ɔ yow thi ram mi käp yow. So yɔ dee nɔnɔ cɛn gat ti tiɛn kɔn yɛ kɛ victimize dee kɛ cuuc kɛ buɔth. Gɔaa ni ɣöö te gua̱ndiɛn kɛɛl kɛ kuɛ duɔ̱ɔ̱r jek cɛ duɔ̱ɔ̱r ku jek. Bɛ te kɛɛl kɛ ba nɛn kɛn thiaŋ a run waŋ. So mi kueth yä kueth ni ni puɔ̱nydɛ lakin cu räth kä gua̱th ti go̱o̱r ti kɛ dɔ̱ŋ dee rɔ jiɛ riɛk du gölä cɛ gɔaa. Ɛn puɔ̱nydä dee ta̱a̱ kɛ luaŋ ko dee ran yieen. Gɔaa luaŋ. Dee ci defamation kiɛ la. Lakin ram mi yi dee la. Cɛ gɔaa. Gɔaa luaŋ PG. So banɛ threat. Wani tɔtɔ nyi threat. Kɛ la. Wä mi jur rani biɛ nɛn you die soon. Bia lɛ kuakä screenshot. Bi ma kä mi ji̱ kɔn your evidence is here. Mana. Yeah, gɔaa PG, PG dɔŋ. So cak liŋ. Ɛ jɛn ni dee lar. Yeah, tin diɛl dɔŋ ci la cak liŋ. Kä diɛl lar wun nɛ mɛn dɔŋ da jɛn tic ni mɛrɛ wudɛ kä kɔn. Ɛn ŋa̱a̱th jɛ wun nɛ ji̱n, ɛ ji̱n panan, mi dee la ni nyiŋ panani. That why lan a go̱o̱r wun nɛ jɔw du puc a min liŋ nuɔri mini mɛ gui̱ci mɔ la mistake mini lat. Mɛ dee bɛl wun nɛ di lia ci mɔri di kui̱c kɛ jɛ mɔni. So, you know, dee go̱ri ci nɛy diaal cikɛ te liɛŋ thi̱n. Kɛ dee lar wä ni dɔ̱ŋ dee rac jɛn luäk kɛn juak kä ji̱. Puc mi ci lar wä ni community ci lo̱k, ci lo̱k. Yes, thil ram di kɛ. Di wä, wa dɔ̱ŋ guic mɔ di wä thi̱n. Ɛ jɛn quality kɔn nɛ muɔɔr kɛnɛ guur ɛn tɛmɛ mi ca nɛk. Dhɔrun guɔmɛ kä Bentiu ɛŋu mi di lat di feel di ko ci di ŋuɔt tämɛ tɔ̱ kɔ hotel kä Juba. Di wuni cieŋ bi ko nɛn kä di ŋa̱c ŋa̱ nɛk kɛ mɔ. Kä cualɛ ni ɣöö nakä nakä kuan gak. Kä cuc dit kam raar ni kɛ jɛ time mɔnɛ. Mi luni ɣöö ci muɔɔri cikɛ nhɔk. Ɛn ji̱n mi lät ni peace puc lät ni peace kä South Sudan lät ni jɛ. Nɛy diaal matkɛ. Ku nɛy ti cɔal i̱ Nuɛri kukɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ ŋa̱ni. Ti ci muɔɔri yes, but guickɛ. Kɛ ci peace dee mi lat ɛ thilɛ kɛ. So PG ca raan kuɔn kɛ, but ji̱n dee go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk dhɔr a tëëdi. Dee nhɔk ɣöö nɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ inɔ. Kä kɔn nɛy diaal dɔ̱ŋ ci riak. Dee lar ɣöö kɛ jɛn dit ci PG kam raar, ɛ jɛn thuɔ̱k dee ci dit mi gua̱a̱. Ba dit dee ci kam raar ka wi̱n kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Dee raan dee wec dee liak, dee wec liak. But mi ci bi kam raar ci lɔcdɛ ci jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. But jɛn ɣöö la go̱o̱r kɛn raan ba ŋa̱c ɣöö jɛn ŋu mi lotdɛ kä ɣöö bi mi ci nɔmɔ bɛ lat. La lat bi ni jɛ ruac. Ba lat ba min te kɛ ji̱ ba ŋa̱c ɣöö jɔwdu jɔw mukä. Den bi raar kɛ mɛ latdi. Bi na kulo ka action ti go̱o̱l. Guɛcdɛ dee lar i̱ jɛ ruac ɛmɛ. Dee lar dee a ruac ɛn jɔak kɛ. Kɛ cä lueek mëëdan kä cä nyɔk lueek ɛn wal. PG. Mi lot rɔɔdɛ lot rɔɔd diit mɔ ci dee kam raar. Ci dee kam raar mi lot rɔɔdɛ. Di gak ni kä studio a ci bi raar. Gɛk a ci bi raar. Bi ben kä ci muɔɔrä bi nyuur bi sɛ dɔɔn kɛ ni diaal tin go̱o̱r bi dhɔr Nuɔɔrä ki dhɔr ji̱ nuɔɔk bɛ wä nhial. Bia di ti gɔw bia kɛ gɔr kɛɛl yɛn kä kɛn gatdi ben bi dhɔran bi ŋuth wee wä nhial. No matter how ca i̱ kuoth i̱ ca ŋu lɛl. So diit ɛmɔni gɛk a ci bi raar dämaar mɛn dee lar ji̱. Dola. Mɛn dee lar ji̱ a ci bi raar. Nɛy ti ŋuan wiɛk kɛ lɔŋ, nɛy ti ŋuan wiɛk kɛ lɔŋ kɛ ciöt. Kɛ ciöt nɛy ti kɔn tin nɛk gat ti tiɛni kɛnɛ. Ɛn ni diit a ci bi raar. Ji̱ thiec dee. Yeah. Wanɛ thin ca kɔn thuk. Buɔ̱m rɔ dun ŋuɛni. Wanɛ thin. Deŋä nɔ kɛ deŋä. Mɛ yɛ dit kam raar tɛtɛ mɛ dit mi lat. Mɛ yɛ dit kam raar tɛtɛ mɛ dit mi lat. Mɛn bok wanɛ thin, wanɛ thin. Deŋä nɔ kɛ deŋä nɔ. Nɛni jɛ. Bɛ ni ɣöö nɛy tin kɔn ti tɛɛr kɛ ko̱r kɛ ŋa̱a̱ni. Kä nɛy tin kɔn ti na̱k kɛ ŋa̱a̱ni. Kɔn ci nɛy ruac kä ɣöö nɛnɛ ber i̱ bɛ kiɛ diit ko̱r ti wä kɛ na ko̱r. Nɛni jɛ. Kɔn ram min da̱a̱n ɛn waŋ gaat ti tiɛɛni kɛnɛ mɛn. Why? Ɛŋu mi kuc jɛ liak kɛ jɛ? Cɛ ŋu lɛ, let's say, te dee thiec jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ jɛ kam ŋu? Kiɛ ŋu ci nhɔk kä jɛ mɔ? Kä näk ɛn a kä Bentiu, kä näk ɛn a guɔmɛni. Nyieni jɛ, jɛn ɛ kumɛ. Nyieni jɛ, jɛn ɛ kumɛ. Nyieni kumɛ. Ɛ opposition. Ɔ, ɛ kumɛ kɛnɛ kumɛ mɔ na näk kä Mayom kɛnɛ Pangak kɛ rɛy wec baŋ mɛn kɛnɛ gaat ka rɛy yiër ɛ kumɛ kɛn kumɛ. Opposition. Opposition. Ɛ? Bro, i̱ jo, bro, i̱ jo. Mun nhɔakɛ ram mɔ ku kur cɛ ram mɔ ku kur cɛ mɛ gɔaa. Kä ram mɔ la ki ni ɣöö mana ku kuɛŋ lɛ yɔ̱a̱c rɔ. Mana nhɔk yɛn a kä yɛn ciɛ kä yɛn nhɔk rɔ kɛ mɔ. Ɣän mɔ nubi kul sɔ. Mɔ dee di dee cakɛ yɛ kɛ wä cakɛ yɛ. Mi luk jɛ. Ɛ di dee wä jɛ. You go to studio and record your own song. You go to studio and record your own song. Gɔaa, PG. Gɔaa. Ɛn ɛmɛ bi kɔn. So cɛ gɔaa. Ram mi dɔŋ bi gak i̱ kueth ji̱ wal ŋu wal ŋu. So ɛn ci nɛ jɔwdu ci nɛ liŋ. Ɛn cɛ gɔaa. Ɛn bi te man, mi kucä kam raar, kɛn kɛm ni dit kɛm ni raar. Yɛn ni diɛɛr dɔŋ ci jɔw. Kuan PG, kuan kal kɔn ci lɛ kuth kɔn ci ŋu lɛ lɛ. So PG lɛ lɛ. Canɛ tin kɔn dee lɛ kɔn kɛ canɛ kɛ lat la kɔn. So dee guic guɔmɔ dee cuɔ̱ŋ thin. Kä malic jɛ nɛy diaal nɔŋ ci go̱r dee yaat, but thilɛ time. Ɛn a malic kɛ yɛn diaal. Kä ci lɔcdä tɛth bä yɛn nɛy diaal nɔŋ ci nɛmɛ guic kä ci share. Canɛ ŋot kuanɛ jɛ share kɔn diaal. Ɛn a banɛ tɛ mal.